Nyob zoo na cov kwv tij phooj ywg nkauj muam txhua tus na. Zoo sab hnub no kuv qee tau lub caij lub nyoog lug tham pem nyob rua saum huab saum cua no ib plag yom. Zaj kws hnub no kuv muab coj lug tham no mas yog kuv yuav tham me ntsis txug ntawm kws nkauj ntxawm puab paab pawg na. Yog leej twg nyiam noog no los ho lug noog, ho tsis nyiam noog no los ho tso dlhau moog na yom. Tham txug ntawm nkauj ntxawm puab paab pawg no ces kuv kuj tsis pum has tas yuav muaj yam dlaab tsi nrug kuv ua teeb meem li cas ua, tab sis mas lawv li kws peb saib ces peb pum tau tas nwg ib yam kws txawv yom. Yog li ntawd lub sij hawm no ces kuv yuav muab phoo ntxawm ib zaj video tso rau peb saib ua ntej tso, ntawd peb mam li tham na. Yog leej twg hais txog kuv lawm ces nws txhais tes yuav lwg, nws lub qhov ncauj yuav lwg, nws cov me nyuam txhua leej txhua tus los no yuav lwg, nws cov uas xeeb ntxwv los yuav lwg, nws caj ces yuav lwg, vim rau qhov nws hais lus saib tsis taus kuv no na. Cov phooj ywg, thaum kws mej noog cov lus no tag mej xav li cas xwb? Yog li kws kuv xav lossis kuv to taub mas, yog li nuav mas siv tsis tau na. Ua tsis tau lub teeb ci rua tuab neeg nplaj teb pum kev, coj tsis tau lwm tug lug ntseeg lawm na. Puab pab nuav tsuas has txug qhov kws yuav tua tuab neeg hab foom phem, kuas luag tuag, kuas luag poob ntuj tawg. Ua li no xwb puas yog lus zoo mas? Puas yog ib paab pawg zoo? Tsuas yog pum muab luag tej duab coj mus dlho ua dlaab ntxwg nyoog los yog tuaj kub tuaj kaug ua dlev rua dlev tej ntawd, tej no ces peb twb pum tau tas puab lub qai yog lub zoo li cas ua lawm na yom. Coj phem tag npaum li ntawd es yog leej twg tseem mus ntseeg hab tseem mus zwm rua puab paab pawg hab ces tus ntawd yeej yog puab paab lawm na. Puab yeej coj hum nwg sab lawm mas yom, ces nwg yeej yog hom kws zoo li ntawd ntag ua ntawd na. Ces kuv hais li no xwb. Ces ua li ntawd na, ces kuv muab tham li no tso tseg rua peb suav dlawg xwb. Nyob ntawm tug kws nyiam ntseeg hab tsis ntseeg los peb kuj tsis yuam na yom, qhov ntawm no nyob ntawm kws yus xaiv. Tug kws ntseeg pab ntawd no los tej zag pab ntawd yeej coj hum yus lawm yom, yus yeej yog ib tug tuab neeg kws coj li ntawd hab li ntawd ces muab hais lus ces yeej yog puab pab ntawd lawm mas yom, yeej yog raug xaiv lawm ntawd. Ces hnub no kuv muab tham li no rua peb xwb, ua tsaug rua peb ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa kws mej tau soj qaab saib kuv lug txug rua lub sij hawm nuav. Thov Vaajtswv foom koob moov rua peb txhua leej txhua tug, peb mam sib ntsib dlua lwm zag, sawv daws nyob zoo na.